thum. Halleluiah! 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 Khutbetna tawh, khutbetna tawh. Halleluiah! Kei zong ding ding ka hih manin i vekpi in ding kinken mai lo dia guai. Kuamah tu nawn lo in a ding mai dih a bai. Lungdam ei leh vekpi in a tu kik ni. Zan nitakin zong kei le keimah tawm hong kigen khin in ah, i chairman pa in ah tu zingsangin zong nangmah le nangmah tawm mah hong kimeihset in ci ahih manin ah keimah zong hong kigen kik hi mai ning in ah, ka min pen bulletin sungah Sia Kim Mang kici ve in ah, hih lamah na zat dan uh hi leh ka first name pen om kei in ah, ka minpi pen Nang Kim Mang hi in ah, Thangsan Dolluang Osu Thangsan ah tengin, sorry, Thangsan ah suakin 83 panin ah Zozang ah tai in ah, Zozang ah khangkhia in ah tu dong mah Zozang ah a om zaw pian hi ung. Zozang ka cih in ah, mun dangah Zozang ka cih ciangin ah Pidawta ngei a Zozang mah hong kici sese in a bang deihna mawk hiam? A ei gen pen Zozang in Pidawta ngei a Zozang mah hong kici hamtang se in. Pidawta ngei a Zozang hi ung ei. In ah, hih tengah pawlpi sungah nong theih deuh ding in ah ci mai lehang, hiah Ka Pau, Pa Ka Paute tawh ka pa uh unau lian hi in ah, ama pa pen ka pate unau ah neu pen ka pa neu uh hi in ah, tua khit ciangin ah hiah Pa Dal Boihte, Kim Paute ciang tawh ka pate, pate uh unau hi in ah, ka pu unau uh hi in. Hih tengah sanggamte omna munah hun tomno cik sung hong hawh kha bek tham lo in ah, pawlpite nu le pate mah tawh kimu thei kha, Topa min phatthawm thei kha ka hih manin ah hampha ka kisa mahmah mah a. US ah kong tun zawh tun kha khat, April kha ni 3 ni in ah hong tung in ah, May ni 4 ni, May nipi ni 4 ni, May kha 24 ni in ah Kawlgam zuan kik ding hi ing. In hun tomno cik sungah ka paipaina ah lamet loh pipi in ah meltheih u le nau tawh kituakin ngaihsut loh pipi hun hoih hun pha kingah ahih manin, hun tomno cik sung ahi hang kei a dingin ah manpha sa mahmah in Pasian min ka phatphat mai a, ka paina peuh ah zong Topa in ah mi hoih mah tawh hong kituaksak, mi hehpih mah tawh hong kituaksak ci mai ding ka hiam, nuamsa in ah vai khempeuh lem mahmah, nuamsa mahmah ka hih manin Topa min phat hi ing. Tutungin zong Columbus kong tun ciangin ah hih tengah nuliante, Kawlte pau le kei a dingin ah ka let u saya ci leng zong ka cih ding mah hi in ah, Falam ah Lai Siangtho sang ka kah cil ding kum in ah, sorry, 1998 kum in ah entrance phi ding pai in ah, hiah nuliante inn mah ah ko mihing li, lawmte li Kawl panin ah kahto in ah entrance exam phi dingin ah, ni li hiam ni nga hiam khawng khat ciuten in ah nuliante kiang tung in ah amau inn mah kinga hi ung. Siapa ZTC Lai Siangtho sang ah a sep laitak ahih manin ah amau inn mah kinga in ah, hiah sianu mah in zong English pen hong hilh in nisim in ah a kisam ding tata teng mah hong etpih in ah hong hilh in ah, kei pen 94 kum in ah tan 10 ong in ah a kikal ah tawmvei vak thap ci mai nei, lai peuhmah en nawn lo in, ngaihsut lopi in ah 98 ciangin ah entrance phi in ah paito ngeu mawk in Lai Siangtho sang kah ding a, Manglai a kicih khawng peuhmah a bang pan pat ding cih pen thei peuhmah lo kai ve. Hiah nulian in hong hilh in ah essay khawng hong gelhsak in, grammar khawng hong hilh in ah, hong bawlsak in ah, homework bang nisim ah hong pia in ah, ka lawm teng bel amau lai tawh kizom suak uh in ah, amau bel siam thei peuhmah. Kei pen ka cihna hong thei mahmah lo. Lai gelh ding ci leh bang pan gelh ding a, koi ci ding cih zong thei lo in ah, lawmte in lai a gelhsa teng uh hiah nuliante mah, siapate mah ap in gelh, ensak in ah, a kisapna mun ah amau puahsak in ah, kei pen tua bang ka lah ding zong gelh thei lo ka hih ciang a, siapa zong laihuan kuan ding taktak ciang a cihna thei lo ding ven, aman a phawk lai diam thei keng in ah, tun tu mah in ah emergency, sorry, emergency khat tawh pusuak pak hi in ah, siapa in ah phawk kha lai diam thei kei veng in ah, ken bangmah gelh lo zong ap lo ka hih ciang a, Mang, nang lai phi ding mah hong pai na hia, hong ci hong mawk kai ve. Hi mai nge sia aw kici in ah. Kei a dingin ah ka mangngilh thei lo ding ka let u sia, amau inn mah panin ah lai kiphi in ah, mihing 70 val in kiphi in ah, tua hun lai Lai Siangtho sang kah kitam in ah, Tua sungah mihing 30 tang khawng kum khatna hong la in ah, 40 phial bang pen pre-class kici in tun tu bang zong nei nawn kong in ah, tua 30na sungah Topa in hong kihelsak ahih manin kei a dingin ah ka ma a kihoncilna le hong panpih masa, hong pantah masa sianute ahih manin tutung amau tawh kimu thei kik ka hih manin Topa min zong ka phat a, amau zong na cidam in ah zong na ngaih bang semsem mai ve aw. US mah zong a nuam hi inteh guai aw. En Topa in zong a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. 2008 pan, den a ka gen 98 panin ah sang khat ah 2002 kum manin ka man peuh ciangin ah, Zozang Tuiphum pawlpi ah pastor semin tua khit ciang sang zom kik in ah MIT ah 2006 manin ah pawlpi mah ah, Zozang Tuiphum pawlpi mah ah Tuiphum siamah sem suak in ah 2008 panin ah pawlpi ah kum 3 tang bang pastor ka sep khit ciangin Falam Lai Siangtho sang nidangin ah ZTC i cihcih, tu in ah CCIT kici in ah tua tengah 2008 pan kipanin laihilh dingin ah pawlpi tungah hong ngen uh ahih manin tuni dong ciang tua lai-ah Lai Siangtho sangah laihilh in ah a om hi in, tu le si tu laitakin ah Dean of Students le Warden tawh thuah ka hih manin vai pawlkhat om, tuate zong thungetna hong phawk un la. Mai May kha 30 ni pen Board of Trustees meeting ahih manin tua lap kul pian hi in ah 29 ni peuhmah Falam tun dingin ah ngelna om. Visa pen October dong hi napi in ah ut thu bek tawh hi thei lo mawk ahih manin ah, bangbang hi zongin ah ci in ah mai nipi a ciah sawm hi ing. En thungetna zong hong phawk in ah, thu nong etpih ding un zong pulak nuam beh lai ing. In i hun, zan takin zong hun ngah in ah, nukhawmte in mah ah zong lamet lopi in ah Topa thu nungta pulakna hun mah zong ngah in, hunpi khat mah tawh zong a kimu khin suak ahih manin, hih kei le kei kong kipulakna tua zah hong hisak ning in ah, tuni pen den in ah i gen bangmah in ah Pentecost ni, Kha Siangtho kibuak ni ci phial ding hiam? Lai Siangtho a zia in ah tua hi in ah la sungah i hymnal, i labupi sungah Huhpa hong pai khin ta ci in ah Huhpa ci se hi viang maw? Kha Siangtho pen Huhpa ci se hi ang. Huamkim mahmah sa ing. Na khempeuh ah hong Huhpa hi. I thanem ciangin tha hong pia ding pa hi in, i guallel kisak ciangin zong hong hehnem tha hong guan ding pa hi in, i hih zawh lohte nangawn zong hong zawhpih ding Huhpa hi. Tua ahih manin Huhpa hong pai khin ta ci in la i sak bangmah in tuni in ah tua Huhpa in ah mimal kim nuntakna ah i kitangsapna, na kitangsapna bang ciatciat un ah tua Huhpa Kha Siangtho a thakin na hong semin hong ompih ngiat ta hi. Hong huh in nomau kitangsapna tungtawnin ah thupha hong pia kim ciat ta hen ci a masa in ah thupha kipaih nuam masa hang. Khaih leh, tha i lakpih dingin ah Lai Siangtho, Paikhiatna Lai Siangtho, Paikhiatna a lian 3, Paikhiatna a lian 3 a neu 7 panin ah 9 dong a masa in ah hong sim ning. Paikhiatna a lian 3 a neu 7 panin ah 9 dong. Tua ciangin Topa in, Egypt ah a om ka mite gimna mu khin ing. Amaute a uk nasem ukte hangin amau kikona ka za khin hi. Amau thuaknate ka thei a, Egypt mite khut sung panin amaute khahkhia in, tua leitang panin amaute lakhia in, a hoih a tanzau leitang, bawngnawi le khuaizu a luanna leitang, Kanaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite omna ah amaute a paipih dingin kong pai uh hi. Kong paisuk hi. Tu-in en in, Israel mite kikona kei kiang hong tung khin a, Egypt mite in amaute a nenniamna ka mu khin hi. A nihna ah Paikhiatna sung mah a lian 19. Paikhiatna a lian 19, a neu 5 le 6. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note in keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh keima a hi a, note in keima siampi nasep a sem minam le minam siangtho na hi ding uh hi. I tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Israel mite Egypt gamah saltang in ah, a saltanna uh panin a suahtakpih dingin ah Pasian in ah Mosi na na teelkhia a, Mosi a nasapna tungtawnin Topa hopihna kammal hi, i gen i simkhiat kammal pen. In hih lai-ah Israel mite salsuahna, saltanna panin suakta in Kanaan gam nuam, khapsa gam nuamah leitang hoihna, a tanzauna ci-a, bawngnawi le khuaizu a luanna ci-in ah Pasian kamciam gam nuam zuan dingin. Lam khat pan gen ni ci leng suahtakna, sorry, saltanna panin suahtakna ah galkah ding, paikhiat ding a kipatna uh thu hi in ah. Tuni in ah zong a thulu dingin ah suahtakna laigil ci-in ah, laigil i cih ciangin ah suahtakna, ei pau laigil mai mawk ve maw. Suahtakna i ngimna, ahih kei leh suahtakna i thupitna ci ding hiam maw taw. Ahih kei leh suahtakna i deihsakna ci mai ni maw. Tua lamin ah i ngaihsut dingin ah pulak nuam ing. In tuate sungah thu masa in ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah Israel mite saltanna, haksatna panin ah, a tangthu i theih theih manin ah tampi ka gen kei ding a, a saltanna, a haksatna panin ah a suahtak theih nadingun ah hih tengah bang thupi hiam cih leh, a khatna ah, guai Israelte pen na theih bangmah un ah, saltang in ah sal cih bel a nuam bel om sam kente maw guai. A hiang Egypt mite pen a gilote a gitloh hang a dikte zong dik hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite tua sal pan suakta in ah Kanaan mah lut khit uh ciang Egypt gam a nuntakna khawng uh a lungleng honpi khat mah om veve mawk ahi ve. Bang hangin ah Egypt pan hong kipaikhiatpih hiam cih khawng maw, a lunglengleng um in ah, a gilo a om hang. En i ngaihsut ciang, sal ahih ciangin ah haksa lua mahmah, tu lai sal dinmun a ngaihsun in, Lai Siangtho i et taktak ciang tua bang hi khin lo hi leh kilawm hi. Tua zaw sangin sal sung i cih ciang, saltang i cih ciangin ah Topa gelsak, ahih kei leh Topa thuhilhna, pawlkhatte in ah a sangkah hi a ci tawh, Topa'n training a pia hi a ci tawh, tua lam zong hi thei kha ding hi. Bang hang hiam cih leh tu lai sal dinmun bang hih tuak khol lo mawk ahi ve maw. Tu lai thongkiate, Kawlgam khawng a thongkiate dinmun bang hih tuak khol lo ahi ve. Kawlgam thongkiasate mel thong ngai tak ngei a ci om za nai sam lo hi vang. Thong sung bel khat vei khawng lut kik nuam tak ngei a ci ngaungau bel za nai sam lo hi vang maw. A hiang Israelte Kanaan gam a tun khit uh ciang Egypt gam a ngai ngeungau khawng om mawk ahi ve. A hiang bangbang ahi zongin tua pen thu khat ci mai ni in, Egypt ah a om laitak mah un zong haksa sa mahmah, genthei kisa mahmah hi. Tua ahih manin ah a makai uh Mosi tungtawnin zong Pasian tungah kiko in ah Pasian tung mah zong thu ngen hi. Bangtan vei thu ngen en thei lo hi hang. Bangtan vei bangzah kiko cih en thei lo hi hang. Ahi zong a thupi mahmah pen hih Lai Siangtho sung i et ciangin ah Pasian in a den a i simkhiat, tu-in en in Israel mite kikona kei kiang hong tung khin a, Egypt mite in amaute a nenniamna ka mu khin hi. Tua pen suahtakna dingin ah thu laigil khat hi. Israel mite a kikona uh Pasian kiang a tunna pen suahtakna dingin ah, Topa kiang pan a ngah ding uh suahtakna, Topa thupha a san nading uh nopsakna kipatna hi. A taktakin ah den ka gen bangmah in Pasian in Mosi tungah hih kammal a gen ma-in ah Israelte phunphun khin zo hi. Tangthu sungah maw, Israelte kikoko khin zo hi. Gentheihna zong tampi tak thuak khin zo mah uh hi. Mosi a muh bek, Mosi hun bek ciang tua mah pekin ah tamveipi tak haksatna thuak khin zo hi. A hiang suakta lo. A kiko sim un zong suakta lo ahi ve. Bang hun ciang suakta ci ta? Pasian in hih Israel mite kikona kei kiang ka bil hong tung zo hi a cih ciang hi. Amen. Amaute a kinenniamna ka mu khin zo hi a cih ciangin ah tua pen suahtakna hi. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah suahtakna taktak i cih pen Topa in amen hong cih ciang hi. Ei lam pan amen i cih bek tawh man lo hi ei guai. Ei lam pan kiko bek tawh man lo hi ei. Topan hi mah ei. I thungetnate bangzah tan awng ta lehang Topa kiang a tung lo thungetna om hi leh kilawm hi. Bang hiam cih leh Israel mite a tangthu i et ciangin den a khat Topan Mosi tawh a kimuh ma-in ah tamveipi tak Israelte kiko khin ahi ve. Hi lo hia? Kiko khin hi. A iang Mosi a koh hun ciangin ah a taktakin ah Pasian in ah za khin ahih manin Mosi a teel hi. Tua ciangin a suahtakna kipanpan mawk hi. Tapa in note a hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi ding hi a ci. Tapa in, maw, tua Khazih in, i kile Pasian in eite hong suahtaksak ciangin tua pen eite adingin suahtakna hi pan hi. Inah hih tangthu ka gen ciangin ah a diakdiak tu tung US bang kong tun ciangin bang phawk ka hiam cih leh i kikona pen sawt lo mahmah hi va Kawlgamah. I gentheihna i kiko zawh nak sawt lo mahmah hi. Tu dong a kikoko lai honpi khat mah ki-om hi. Malaysia a kikoko lai honpi khat mah om hi. Ahi zong tuni-in ah no hih teng a tung khinte pen bangbang na hi phial uh zongin ah Pasian in hong theihna khat bel om sam hi ding hi lamen ing. Pasian a lungkim mahmah, Pasian lungkimna a tuak kha zong om in kong um a. Pawlkhatte pen Pasian in ah hih pa bel kikoko hanciam langlang a, eite paisak mai a cih phot ning yang hon om kha tam uh ci pian kai ve. Tu tung kong muh ciang maw, na vek un ah Topa lungkimsak mahmah uhte hong ci nuam lo hi, hong ci ngam nai lo hi. Ahi zong tua bangin ah Topa a lungkimsak mahmah honpi khat mah om in hong um in. Ahi zong Topa in ah bangbang hi leh pai phot hen hong cih zong om ding hi. Tuate sungah Topa a lungkimsak semsemte pen daupai semsem ding hi. Amen. I thungetna Topa Jesu Pharisee-te in ah mawhsak mahmah in ah, a mawh nang zong zong uh in ah, khatvei Topa Jesu in ah ni khat ni ciangin a ci ve maw, vantungah kuate lut ding hiam? Topa kiang kuate tung? Pawlkhatte in ah, Topa, nangma min tawh dawi tampi ka hawlkhia uh hi. Topa, nangma min tawh na lamdang tampi ka sem ding, ka sem uh hi, ci ding uh hi ci. Ahi zongin ken kong thei ngei kei hi ka ci ding hi. Kuate ka thei hi ci ding hiam, kuate lut ding hiam cih leh bang ci ta? Ka Pa deihna bangin ah a gamtate bek, ka Pa theihte bek a ci ei ta ve maw? Ka Pa recognize te bek a tung ding hi ci ve. Tuate bek tung ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian tulai i bangci dia, i Pasian biakzia pen lungdam huai mahmah hi. Nidang mah sangin a kilawp zaw maw? US a omte bang bel inn lam mah sang zong lawp hong sa zaw mai ing. Topa na lunggulh mahmah uh teh lungdam hi hang. Suah taktakin ah Pasian phat ding cih pen a US leikiat zong hi pian in cin ah. Bang hang hiam cih leh leitungah khanlawhna a pianna, tulaitakah charismatic movement, Pentecostal movement i cih khawngte pen US panin ah a piangkhia ahih manin ah a leikiat zong hi mai inteh. Thupi mahmah hi, tha ngah mahmah hi hang. Tua manin ah eima i bangci dia, suak taktaka eima i lungkimna tawh Pasian i biak pen hoih mahmah in, tua bangmah in lam khat panin ah Topa hong lungkimpih zong pen kisam ding hi. I biakpiakna pen ei a dingin ah i suahtakna, i nopsakna zong a thupi zah khat in, tua bangmah in ah Topa in zong hong lungkim in ah, Topa zong hong nuihpih leh pen guai bangzah ta nuam zen tam. I innkuan nuntakna, i minam nuntakna hi lo hia? Ei i suahtak bek le ei i lunggulh dan bek hi lo dingin ah Topa deih. Bang hang hiam cih leh hih tengah Topa lungkimna, i thungetna, i biakpiaknate Topa kiang a tun bek ciangin tua in man nei hi. Israel mite tangthu i gen tua hi. Topa in ah Mosi tungah hih a cih ma pek, hih kammal a gen ma pekin ah kiko mah uh hi. Himah ta se leh suahtakna taktak pen Topa in ah ka bil hong tung ei a cih ni hi. Tua ahih manin nu le pa u le naute, sumpi khawng i piak ciangin tampi pia zo ta kei leng, Topa in ah hong sangin hong lungkimpih, tua pen man nei mahmah hi ve. Ip dim khawng Topa ading ci-in ah piakhia in ah, Topa in ka khut sung hong tung mah ei ci kei mawk le nak pammaih ding ven. Hi lo hiam? Nak pammaih ding ven. I thungetna khawng zong huai khat veivei huih lak khawngah mangthap thei hi le kilawm. Pasian bil a tun ma-in a kal lakah mangthap thei le kilawm hi. I piakkhiatna, i nasepnate zong tua bang hi thei. Dena ka gen bang mah in ah 2000 le keimah le keimah tetti hong pang hi pak ning in ah. 2002 kum panin ah pastor sem in ah, 2012 Falam ah ka sep khit ciangin ah, 2012 hong cin ciangin a kua i sawl hi lo in ah, thu ka nget ciangin ka lungsim ah bang hong suak den hiam cih leh, Topa, kei le kei pen nangma nasemin a kinei ka hi ci ka hi ve. Ka pawlpite in zong Pasian nasem mah in hong nei. Mite in zong Pasian nasem mah in hong nei in ah, kum 10 cing ta. Topa, nang nangma nasemin nong ciamteh hiam ci ka hi ve. Kum khat sung tawh ka lungsim thungetna tua hong phawng mawk ka hi ve. A kua i sawl bang a, mi bawl bangin ah Jubilee cih bang, kum 10 cin cih bang ka bawl loh hangin, kum khat sung ka thunget simin ah tua pen hong phawng den mawk hi. Topa, kei le kei zong nangma nasemin kingaihsun ing maw. Mite in zong nangma nasemin hong ngaihsun uh hi. Nang nong ngaihsut ding thupi sa ing ci ka hi ve. Hih ci ka ngaihsut cianga, leitungah bel i ut zawkna, i utna tam pek mah i cianga, ei pen Pasian nasem dan a kingaihsun a sem vanvan depin, Topan ama nasem khat hong thei kei mawk leh nak hamsiat si ning cih khawng ngaihsun ngei mawk ka hi ve kei. Ka sepsa khempeuh a mawkna suak mawk leh, ahi ka siam pen la hi zen lo a, ka ut pen zong hi lo a, cih khawng ngaihsun mai ka hi ve kei. Hi lo hiam? Tua ahih manin tuni in ah, maw Topa, nang kong phat pen, Pasian a lungkim kei leh biakinn khawng i pai tantan pen hun beisak hi cih ding mah khat om hi ve. No bang off day zong hi khol lo, nitak khawng ciang kuan zong om lai ding hi veu cin maw. Tawltang hi diat nuam ding. Ahi hang tuni in biakinn ah nong pai pen Topa lungkim in ah, Topa in hong mu ing ei, lungkim ing ei ci leh nak manphat zaw leuleu hi tua pen. Hi lo hiam? Manphat zaw leuleu. Nidang in ah Sen gam ah communist a hat mahmah lai in ah Tapidaw a om cil. Communist hat mahmah. Tapidawte pen Nipi ni off day lai in ah na sem lo hi. Tua pen communist ten zadah mahmah hi, haza mahmah. I khasum la kibang veve. Ahite cianga ni sagih sungah Nipi ni tawlnga kuan lo, khasum la kibang veve. Kheden kei uh. Tua hi cianga auto bang hi leh commission thukan dingin ah mi kiseh in ah hong kan phot dih vo. Tua bangin ah Nipi ni tawlnga in biakinn pai in ah Pasian a phat hih mite umna, a nasepna uh company, a omna uh zatkuat, mun le gam na en dih vo, bang kilamdanna om hiam? Kikan kikan in ah a tawpna a gen uh pen, tua bang Tapidawte Pasian zahtak in ah Nipi ni nasep kuan loin Pasian min phatin a om mite, tua Tapidawte nasepna company-te le amaute umna mun le veng khempeuh pen daihna omin khantohna om zaw hi cih mu ahih manin ah, tua ahih manin bang kici a, six is better than seven cih khat kammal khat hong puak, hong ging ngei ve. Six is better than seven ci. Tua ci ziau hi. Tua ahih manin Tapidaw biakna bei lo hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah Nipi ni, ni khat tawlnga in Topa hih tengah na biak ciangin, Pasian mah phat ciangin, Pasian a lungkim leh six is better than seven. I nuntakna ah Topa a lungkim ding thupi hi maw. Topa in hong theihpih kei zenzen leh bel na gimhuai lel ta kei mate guai. I piakkhiatnate nak pammaih lel dih ven, hi lo hia? Nak pammaih lel dih ven. Ahi zong tuni in ah hih tengah Topa i biak ciangin Topa in hong san thei, Topa bil a tung ding biakpiakna hi ding ci-in ah lamen hi hang. Tua dingin ah eimah le eimah Topa nang kong biakpiakna hong sangin hi lo hia? Topa ka nuntakna, ka thungetna nang kiang hong tung mah hiam? Topa ka piakkhiatna nang kiang hong tung mah hiam ci-in ah kisit ding hi hang. Topa tungah thu ngen ding hi hang. Topa in hong dawnna tel ding hi hang. Tua in ah i kha tha hong dim, i nuntakna hong nosuahsak semsem ding hi. Tua bang lo in thudang khat in ngaihsun mawk leng pen guai, i biakinn paipai khawng, i sumpi khiatkhiat khawngte pen pammaih peuhmah hi ve. Germany ka sang kah lai-in ah Khalkhate papi khat a khangham khit ciang Germany a tung hi-in ah, a zi a ta sam zo nai lo. Tua le amah a omna khua khat ah pawlpi, Tuiphum pawlpi khat om in ah, amah zong Tuiphum mah hi ahih manin ah pawlpi ah ka kikhawm den ci. Tua le khat in sim a, ei dan a sawm ah khat pen biakinn ah ka paipihpih ci hi ve. Tua le ni khat a upate khat in ah, nang na zi na ta zong sam zo nai ngei lo, hih pawlpi ah bang hang sum hong piapia na hiam hong ci ci hi ve. Na zi na ta zong na sap zawh nai lohpi, sum na neih lohpi, bang hang hih lai-ah sum hong piapia na hiam ci lel tak mawk. Hi lo hi, ken hih pen pawlpi ka piak hi lo hi, Pasian ka piak hi. Nang nong piak kul kei ci hi ve. Pawlpi in nang kong piak zawk ding uh hi. Nang sum nong piak kul kei hong ci hi ci hi ve. Keima tungah tetti a pan maw. Ahi zong ken Pasian piak ahih manin ci-in ah, ka sawm ah khat pen pongman manman in ah biakinn ah paipih mah hi ing ci. Tua le a zi a ta sam ding khatvei a hihsa hi-in ah, visa ngah thei lo ahih manin ah, a sap in zong ka sam ngam nawn kei ci. A sep in zong ka sem ngam nawn kei ci. Hun khat ciangin ah a pawlpi sungah NGO a nasem khat in ah, zingsang khat hong pai in ah, na zi na ta in visa thoh hen hong ci, na zingsang in hong pai ci. Hong ciamnuihna sa in ah, bang hangin hong tua bang hong ci na hiam ka cih leh, hong ciamnuih lo hi ing. Na vai hong theihpih ing maw. Na haksatna hong telpih ing. Tua ahih manin ah nang kong dot loh hangin na visa process teng khempeuh keiman vaihawm hi ing. Nang tun hong gen pan hi ing, hong ci ci. Tua le amah zong Yangon hopih in ah, a zi a tate hopih in ah, Germany tan zong va pai un la, visa hong tung ci hi, na dawp un. A zi a tan a dawp ciangin ah tung takpi ci. Visa thoh ding bang om takpi. Tua ciangah sum nei lo leuleu. A zi a ta visa ngah in a len nang vanleng sap nei lo leuleu. A tua teng tawh kha khat kha nih tua ci ka om uh ci hi ve. Bangci peuhmah ding ka ci cih dang la ka nei, ka thei kei ci. Tua le ni khat biakpiak hih banga biakpiakna sungah Mangkangte dan pen na thei uh hi ve. Lai-ip khat pen ama min tawh kikhia hi ve, sumpi khiatna sungah. A kua khiat tu dong, a kua piak tu dong ka khia thei kei ci. Kikhop man ciang upate hong pai in ah, hih nang min ahih manin nang a dingah hong kipia hi, hong ci miau in a sungah euro 4000 om ci mawk. Tu dong kua hong piak cih pen kithei lo hi ci. Cihnopna ah Pasian tungah i piakte pen Topa in hong thei peuh leh, Topa in hong sang peuh leh, tua i piakna pen man nei lo mahmah hi vo guai. Man nei lo mahmah. Man nei lo mahmah. Tua ahih manin ah Topa pen a cing a hoih Pasian hi. Dena ka cih bangmah in ah hih teng hong tun pen Topa hehpihna hi maw. Topa hehpihna hi. Dena ka cih bang Topa a lungkimna a tuak kha zong um ding hang a, a tuak dekdek zong um lai ding hi hang. Bangbang i hih zongin tuak semsem sawm ding hi hang. Topa lungkim peuh leh i mang kihong a nan ding hi maw. Tua pen thu masa in ah pulak nuam ing. A nihna ah Israel mite Pasian in ah Egypt gam panin ah lakhia in ah Kanaan gam tun in ah, khai tun no, Egypt na saltanna pan suakta uh cin, Kanaan gamah om ta vo ci-in ah Topa in siat ngen mahmah leng ei pau in ah ek nusia ah nusia hi lo ahi ve. Hi lo hia? Pasian in ah tua lengleng in ah Kanaan ah nusia in ah na ut bang pen um ta vo a ci hi lo hi. Kanaan a tun uh ciang na tampi tak tuak kha hi ve maw. Haksatna tampi tak phukha veve uh hi. Ahi zong tuate dongah Topa in tavuan la hi. Ka cihnop zaw pen bang hiam cih leh, Topa in mun khatah hong makaih ciangin, Topa a lung i kimsak ciangin, i tungah Pasian a lung a kim ciangin, i vai khempeuh, i theih ban lohloh pen Topa in tavuan hong la den mawk hi. Topa in hong laksak, Topa in vai hong puakpih, hong puakpih mawk hi. Kua hi ta min? Sia David Pauno mah ci hia? David Pauno kammal ka lungsim hong suak liang pen. Bang ci a, en Zomite in bel na khat peuhpeuh pen a tangtang hong um sam in cia i cih teh, Sia David a tangtang cih bang lo, a tangtang khat um hi ve aw ci se ve maw man. Hi lo hia? A tangtang Zomite a tangtang khat um in cia i cih pen a tangtang cih hi mawk loin a tangtang khat um hi ci ve. Ei theih loh kal a tangtang khat um hi maw guai. Maw taw. Ei theih loh kal a tangtang khat um hi. Tua pen Pasian hi. Hi lo hia? Hih ciang hong tunpih Pasian in na theih loh kal in na tampi tak na tangtang hi guai. Hih ciang na tun nading zong Pasian in na tampi tak sem in ah, tua Pasian mah in hong ompih in. Tua dingin ah ei lam panin zong den a Pasian i mangngilh loh ding thupi mahmah ding hi. In i simkhia a tawpna ah, a lian 19na sungah Pasian in ah Israel mite Egypt pan lakhia in ah Kanaan gam a zotpih ciangin, Kanaan gamah minam kim lakah a om ciangin, note a siangtho minam hi ding, note ka siampi, ka teeltuam siampi na hi ding uh hi. Tua dingin ah kong teel hi ci ven maw. Siampi. Siampi i cih ciangin mihing le Pasian a kizomsakte hi. Tua pen siampi i cihna hi. Mihing le Pasian a kizomsakte. Topan tua dingin ah Israel mite a teelna zong siampi dingin a teel hi. Tua siampi nasep i cih pen minam kim in ah a nungta Pasian, hong gompa Jesu Khazih a theihtheih nadingin ah tua dingin ah Pasian a teel hi. US khawng i tun ciangin zong Topan siampi nam mah in ah hong koih ding a teelkhiatna, a lunggulhna ahi. Siampi dingte a masa in ah Pasian tawh amau le amau kizomin, tua tungtawnin midangte zong Pasian tawh a kizomsak dingte. America khawng leitungah a khangto pen gam ci hang a, a hau pen gam, a pil pen gam kici a. Denin ah khangnoten gen zo maw. Nungin ah Texas ah thau kikapna hangin ah tun 22 vei ci na hia, kum sung bang tawm dek suai lo hi. Siatna, launa, a dimna gam zong hi veve hi guai. Tuate bang hang, ken tua Texas ah thupiang pen Facebook ah ka i manin ah, internet sungah ka et leh, a mo no zong sim kha ding veu cin. Hih Mangkangte i comment khawngte zak nop bilbil maw taw. Hi lo hia? Pawlkhatte bang hi mah lo dia, hih bang piang mah lo dia. Sanginn pan a Pasian thukhilh khawng kiphiat hi ven. Thungetna tawh class kipat khawngte kiphiat ta hi ven. A ci khawng om ei Mangkangte zong. Maw taw. Pasian kinusia hi ven ci a comment a pia ngeungeu ken pawlkhat sim kha kai ve, ka sim khak didi. Tua pen na theih uh hi, kim le pam ah maw taw. Siatna namcin om hi. Tuate lakah i nuntakna tawh, i muk i kam tawh, i hihna tawh siampi sep sawm ding hiang guai. Pasian a phawk nawn lo mite Topa kiang tunpih ding hiang. Pasian tawh a kizom nawn lo, a kizopna a tat mite Pasian tawh kizomsak ding hiang. Tua dingin ah tuni-in ah Topan Israel mite a teel bangmah in ei zong hong teel hi. A min mangngilh ing in ah, England ah Anglican Bishop khat hi in ah, a laigelhna khat sungah hih ka sak mahmah pen Christian alumni ci bilbel. Alumni cih pen sangkahten thei nu cin ah, alumni cih pen sangkah ngei in ah, a hiang tun sang a kah hi nawn lo, a hiang tua sang pan a mansate cihna hi ve maw. Tun a Western ah hih nitumna lamah Christian alumni bekbek kitam ci hi ve. Alumni Christian hi ngei cihna hi maw. Hi ngei ci te bel hi nawn lo hi dan hi maw tun. Tua kitam mahmah hi ci Christian alumni. Tua ahih manin tuate lakah i tun ciangin Topa tangthu makaihzia phawk tawntung ding a. Theology ah, Pasian thuthuk sinna ah, cat theology le monkey theology khat kisin se hi ve. Zawhngeu le zawng. Tua theology thuluanzia khat maw. Zawng pen gun ngal khawng maw, lui khawng ahi zong, guam khawng ahi zong a kan uh ciangin ah, koi ci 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 ta, lai sung ah i sim hi ven maw. Bang ci ci ta? Bang ci e? A mai-ah khat in ah, khaugui khawng len in ah, a nung a ten ah, a kawng uh pan kipom tentan hi ven maw. Tua hi in ah, a mai a a len masa pa kia le bai vekin bel kia ve. Ahi a mai a len masa pa a kiat loh hangin ah, nang na khah suah le bel nang a kia ding hi mai na hi ve. Hi lo hia? Nang na khah le nang a kia ding hi mai teh. A yang zawhngeu pen, zawhngeu pen na theih bang maw in ah, ta khawng a neih ciang, a tate a tuahte bangci tuah i ta? Hih a luzang sip pan maw taw, a ngawng panin ah pet tiuteu in ah, zong siam maw taw, na le kilawm napi in na lo hi mawk dei maw, zong ham bek lo ei te a tate. Ei tawm hong khoih kha zong na mahmah ngel ci leng, a mo kikoi cih mawk hiam? A mo nu ta ci ni. Tuah lengleng hi. A ta i thahatna tawh kisai lo hi maw. A ta i hanciamna tawh zong kisai lo hi. A pi in ama thu tawh hi ci tuah mawk ahi ve. A koihkoihna a koih a om ding hi mawk ahi ve. Kipek ta liang kipek zo lo lai ahi ve. Ama hanciam zawh thu tawh hi lo hi. A yang zawng ciangin ah bang ahi a, hanciam zek kul hi. Ei man zong i pom zek kul ahi ve. A pom kei leh tua zawng pen kia ding hi lai ve. A mai a ten bangzah ta in a makaih ta leh, a pom kei a, a zuih kei leh, a pom zawh kei leh kia ding hi. Zawhngeu pen tua bang hi lo. Ahi zong hih ci ka gen ciangin ah, hihte nih koi thupi zaw a ci kei kei a, a nih in ah i gawmkhop kul ding hi. Pasian in ah hong tep in ah, Pasian in hong man in ah, US ah hong tuah khin hi ei guai. Tua Pasian na letcip ding uh pen i tavuan hi tun. Na khahsuah ni in ah kia kha ding hi teh. Khahsuah kei peuh lecin pai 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 in ah Topan hun tawpah hong makaih suak ding hi lo hia? Tua ahih manin ei lam panin zong, ei lam panin zong i pomzia, i zuihzia i siam mahmah kul ding hi. Tua ding kisam hi. Topan hong puak, hong tep, hong puak hi. Tua tungtawn en Pasian mangngilh loin, i takhang i tukhang ah ci hi maw Lai Siangtho in ah. Na takhang uh ah zong na gengen ding uh hi. Na tukhang uh zong na gengen ding uh hi ci hi. Israel mite a vaikhakna. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pate, i tate khang ah zong bang piang ding en thei khol nai lo hi a. Leitung pianzia na theih uh hi. Hih America khawng, hih nitumna gam khawngte a taktak a ei lamah tapidaw hong puakte, gospel lungdamna hotkhiatna thu hong puakte uh hi ve. Ko bang tu dong ciang mah a tamzaw ci mai nei guai. Pawlpi kimakaihzia khawng, tuate Pasian thuthuk cih khawngte pen ei lamah si dek a dangtak liang a i kigengente pen hih lamah te i laigelh peuh hi ahi ve. Ahi a, hih lamah te i et ciang khat veivei thangah huai het lo cih khat a um mawk ahi ve. Thangah huai het lo pawlkhatte maw. A laigelhte uh pen sim nuam mahmah, en tua teng mah si dek a hua lamah kikhelh vanvan. Hih lam kong tun ciang pen bel koi bang a khat ka lungsim ah um kei zel ahi ve. Cih bang maw, i context pen. Ka cinopna nidang lai in ah missionary te hong pai lai khawng in ah hih lamah te i Pasian a upzia uh pen gen zawh lo hi. Gen zawh lo hi maw. Tun siang gen mahmah nei no, hih lamah kum 5 kum 6 a omsa Kawlgam hong ciah khawngte pen maw, ngoi Kawlgam a tui dawn ding nangawn zong kihhuai sa ta mai uh hi. Dailen buk zang thei keng a ci tawh. Hih nin lua tui dawn ngam keng a ci tawh. An khawng ne ding hi le nam sutsut nuam. 1900 khawng a maw, Kawlgam hong tungte, Khamtung a hong tungte, i sangmangte dinmun en ve ua. Sangmangnu Sui Ha khawng en nuam a maw taw. Mangtomna khut khawng tawh ha lemlem zong um lai dih ven maw, ngaihsun ve ua. No tu banga hih lama khawngte in i Khamtung en tun khangto mahmah i ci hi maw. Nidang lai missionary te hun tawh teh ding hi peuhmah lo, teh ding hi peuhmah lo. I dinmun tampi tak kikhel, tampi tak kikhel hi. A tua nangawn no tun nung ciah uh ciang kihhuai sa lai hi ve uh cin guai. I sangmangte ngaihsun dih ve ua. I sangmangte ngaihsun dih ve ua. Bangzah tan tua hun lai-in ah amau hih standard tawh nungta khin ahi ve. Hi lo hia? Amau aircon sungah om khin hi. Buthai zang khin hi amau tua in. Hi lo hia? Vanleng tawh leng khin hi. Mawtaw tawh pai khin uh hi. Ka cihnop zawkah tua hun in ah hih lamate i Pasian a lunggulh zia uh, Pasian a ding a kipiak zia uh lamdang mahmah hi. Tua lo tawh ei lak khawng a nuntak ding pen ngaihsun ve ua guai. Pasian muanna, Pasian itna hi kei leh kua kipia zo mawk ding ahi tua bang. Hi lo hia? Pasian itna hi kei, kua kipia zo mawk ding. Ahi zong tun context omzia pen tampi tak kikhel na mu uh hi. Tua hun laitakin Topa in hih lai hong piak. Tu-in ah mission return kici. Mission return kici. Mission nasepna pen nitumna panin ah nisuahna lamah pai hi napi in ah, nisuahna pan nitumna lam kilehkik hun ta ci-in ah tu laitak a kigen laitak ahih manin ah, tua sungah Topa in eite dong hong puak hi maw. Topa in ama siampi dingin ah hong teel hi. Tua ahih manin i veng i paam ah, i lawm le gual, i naseppihna lakah zong i nuntakna tawh Topa teel mite i hihna lakkhia ding hi hang. Tua dingin ah Topa in hih teng hong koih khit ciang eimah in zong maw tawh guai, zawng theology i gengen bangmah ei lam panin ah i pom ding zong khahsuah lo ding hi hang. Topa thu peuhmah khahsuah lo ding hi hang. Lai Siangtho peuhmah khahsuah lo ding hi hang guai. Hih ciang i tunna Topa hehpihna i lam phawk in ah tua tawh kalsuan le hang. I mailam nuntakna Topa in hih sangin a hoihzaw hong musak lai-in, hih lai bek hi loin khamtung gam nuntakna dong ciangah i tate zangin, nomau nuntakna zangin Topa in na lamdang hong bawl lai ding hi cih pen tuni in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah suahtakna lai ngil taktak ahih leh i biakpiakna, i hihna khempeuh Topa kiangah tun ding thupi a, ei lungdam bangmah in Topa zong hong lungdam ding thupi ding hi. En nuam i sak bangmah in Topa in zong nuam a sak ding thupi ding hi. Tua bangmah in ah, den a i gen Topa hehpihna i san khempeuh khahsuah loin, mangngilh loin, Topa mah lencin ten in ah, Topa mah phatin, Topa min mah tawh kipawlkhawm in ama min phat tawntung ding hi hang cih tuni thak kipiakna hisak ding hi hang. Kha Siangtho Topa nuntakna sungah mimal kim hong kilangsak ngiat ta hen. Amen.